Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀу. И хӀинца оха деш долуш долу къамел, эрсийн меттала аьлча, обращение олу оха. Тхайн бусалба дин вежаршка, тхайн къаман вежаршка болуш болу нохчашка деш къамел ду. Сан цӀе Мухьаммад-Башир, Султыгнаькъан Салман воӀ ву со. Темарзнаькъаний, Султыгнаькъаний цхьа тайпа ду. Цара массанера барт а баьб, цара боккхачара пурам а дан, цара викал а ваь, деш ду аз и къамел. Дий, Мухьаммад? Шуна ма-харра. Шуна тӀекхачара хало а я, сагато а я, ванначу кӀентан Дала геч долда. Ца могуш волчун васалан волчу Дала даза маршалла лолда. Иза муха хьама кхин цхьаккханиг ма кхочалда, я бусалба, я керстаниг ма кхочалда иза. Муха хьама ду, дера ирча хьама ду, я къамел хьанза Дала ца дежа, тхо гара, я тхуна бакъонца бакъдар ца хаар бахьана долуш, иза роликаш хьанза ма тхуна хьакхаьчна яц. Иштта ду, вешта ду, цхьацца ду яхарж, тхо жа цхьацца шиъаца къамел даьр, цхьацца сихбан къамел даьр цара, бакъду иза цара даь долуш долу къамел бехк болчу а дац, сихбан нах орцах бу, цхьана тайпара орца даккха дезаш дара. Я орца даьнна, цо бехк бала дезаш хьама дац, бакъду хьанза тхуна хьабаргбинчо тхуна хов, иза кӀенташ харц хиннарг. Иза цара даьр муха хьама дойт. Тхо, тхан тайпа, ух мехка а даха, шина мехка бахачарех бу, у дуьненахь массанахьа вайнах, бусалба нах бахачу метте бахаш дукха нах бу. Шина мехка санна, ух тхан мехка а нохчий а баха, вай вежарий, дерриг а вежарий ду вай. Иза оха дайтар дацара. Террор яхаш хьама оха къобалдеш дац, эрсийн меттала аьлча, оха признавать даь дац, дед дац. ХӀинца тхан шуьга, хӀинца ала ловш дар хӀун дара? Иштта шуна аьтту болчу ханна, ош тхо дӀатӀаэцар долчу ханна, хьакимаш бале а лакхара, хӀунда аьлча хьакимаш а безаш бу, нах а безаш бу. Тхайн мехкара дийша Ӏалам нах болбеш, нах лорхаш болуш бу нах болбеш, пайхамар центр болуш, къадари, накъшбанди болуш бу нах а болбеш, тхо Ӏа тӀедехка, я хьама дикагӀа долчу оагӀорахьа дӀадада долуш тайпара, я фитнат дахьа даржар доацаш, я фитнат хьагучадалар чӀогӀа гаргадайра, хьагучадаьнначун тӀехьа чӀогӀа хала фитнат чӀогӀа хала хул, хӀунда аьлча Къуръан аято йоах: «الفتنة أشد من القتل». أستعيذ بالله. Фитнат саг верал, нах боабарал халагӀа да шоана. Массанега кхоач из. Дунен дагадоацаш да, шийга дани бехке воацаш вола сагага кхоач из фитнат. Ӏа тӀадехка, оаш тхо дӀатӀаийцача, Дали, Даьла Элчано, устазий, бакъ луш болуш болчу нахе яхаш долуш да хьама, хьатӀаэцар долуш, иштта цунна Ӏакъал оттар долуш, ӀатӀадоагӀар дар тхо, васхьа хинна волчу Дала барт цхьаъ болба, Дала я фитнат юкъера дӀадоккхалба вай. Дала кхы я мо долуш да халлой, я балий, сагатой, цхьанна сагага ма кхоачалда, я бусалбага, я керастага. Амин.